Thang nawn te nan vun ka zulh lai. Thlarau nih laksawng a pek tikah amah duhning tein mi kip kha laksawng a pek hna. Laiholh a si caah nan fian ko lai dah tiah ka ruah i Thlarau nih laksawng tampi kha zumtu kip a pek tikah ho duhning in dah a pek tiah cun nangmah duhning in a pe lo, ho duhning hmanh in a pe lo i ho duhning in a pek, amah thlarau duhning in laksawng pek a si caah thlarau laksawng hi zeitik hmanh ah hal phung a si lo. Nina thlarau laksawng nan hal tawn maw? Nina Lairam ah thlan cam i thlan cammi lak i ka siarem ngai lomi le aw tiah ka khuaruah ka tamtermi cu Lairam ah cu thlarau laksawng a ngeimi kha thlarau laksawng a ngeimi an um nakhnga ding ca tiah thla kan cam tawn. Thlarau laksawng hi hal phung a si lo. Na hal zongah an pe hrimhrim lai lo. Zeiruangah dah an pek lai lo tiah cun thlarau laksawng cu amah thlarau nih amah duhning tein mi kip kha a phawt hna caah nangmah nih thlarau kha a cian pek a hau lo i hal zong a hau lo i amah nih hal hau lo tein mi vialte kha laksawng a petu a si. Na fian khawhnak hnga ding caah lamkaltu apostle pawl rianṭuannak in ka vun chim lai. Apostle pawl Jesuh nih rian a fial hna i rian an ṭuan tikah hin apostle pawl cu laksawng a phunphun an ngei i mizaw damter khawhnak zong an ngei, phungchim thiamnak zong an ngei, thil ti khawhnak he Pathian nih thuamh ciammam hna i rian an ṭuan kha nan hngalh. Jesuh nih a thlah hna lio ah hin apostle ahohmanh nih khan Bawipa thawngṭha kan chim lai ca mu na bia fehternak ca ding ah hin mizaw damter khawhnak kan herh i mizaw damter khawhnak power kan pe tiah ahohmanh nih an hal lo. An hal lonak a ruang cu zei rian dah kan ṭuan lai ti kha anmah hmanh nih an i hngal lo i Bawipa lawnglawng nih a hngalh hna, a thlah hna tikah rian a fial hna ningin an herhmi tu kha rian ngeitu pa Jesuh nih a pek hna bia tu kha si. Company he ka tahchunh rih lai i company pakhat nih rian an in fial tik hna ah tahchunhnak in letama kan si siah cun company letama pakhat nih inn a kan sakter tikah sobul hal hau lo maw manager pa inn sa ding ka si caah sobul ka pe cop ka pe tiah hal lung a hau lo. Zeicahdah hal a hau lo tiah cun company manager nih khan inn sakter an fial siah cun thir na herh kha a hngalh i thir kha ready tein an funh lai, sobul an funh lai, cop an funh lai i rian an fialnak kong he pehtlai in a herhmi thilri vialte thuak na si bantukin thlarau nih a rian ṭuan ding a kan thlah tikah hin thawngṭha chim ding a ka thlah siah cun thawngṭha chim thiamnak a ka pek lai i pastor ṭuan ding a ka thlah siah cun pastor thiamnak, pastor laksawng kha ka pek lai. Keimah nih cu ka duh, kha ka duh tiah hal a ngah lo i amah tu nih a ka fialmi he ai tlak in thiamnak he mi a funhtu le rian a funhtu, rian a fialtu Thlarau Thiang a si ti hi tuzan ah chim ka duhmi a palinak cu a si. Cucaah thlarau laksawng hi maw hal lengmang lai cih. Thawngṭha chim pakhat a rat tikah Bawipa ka thawngṭha chim kha ka ngaih i kei zong thawngṭha chim ka duh tuk ve, Bawipa thawngṭha chim thiamnak ka pe tinak nakin a biapi deuhmi cu Bawipa zei laksawng dah na ka pek i cu na laksawng pekmi bak he ai tlak in ka nun ka hmanter ko ti tu hi zumtu nih thla kan cam deuh dingmi a si. Thlarau nih an pek lomi laksawng kha na hal len zongah an pe lo hrimhrim. Khanak cha cun an pek ciami laksawng kha hmuh le hman tu hi Bawipa nih a kan duhsakmi a si. Thlarau nih laksawng a phawt tik hna hin amah nih amah duhning tein a phawt hna. Kanmah nih kan halmi zeitik hmanh ah a si bal lo ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duhmi a si. Thlarau nih laksawng a phawt tik hna amah duhning tein a phawt hna caah kannih nih cu laksawng kha laksawng ti hi zeitik hmanh ah kan hman, kan hal, kan hman lo ding hi nan philh lo ding ah ka duh ngaingaimi a si.